أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالموت واعظا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Tomatoa malebbiku nennia saudara-saudara malebbiku engka maneng hadere jamaah takziah yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali dengan pembicaraan ini, mari kita senantiasa bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Jalla Jalaluh. Nasaba Puang Allah Ta'ala marekki adising-disingeng nennia pakkullenga lebbi-lebbi apatiroang, sehingga engka manengki hadere enrongnge di rumah duka, atau pada engka bertakziah, hibur-hiburi saudara-saudara selletta nakenna paccoba, nakenna ujian cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye atuo-tuongeng ri bawah linoe merupakan ujian dan cobaan. Jakamba taseng narekko amatengemmi, ripahang eseng makkada paccoba, ujian, musibah. Tapi termasuk nawerekki adising-disingeng Puang Allah Ta'ala, napatoki nasibawa madeceng, makessing, atau disehaki, itu juga ujian. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Naiya Puang Allah Ta'ala pancaji sengnge atuongeng nennia amatengnge, liyabluwakum, melo maneng mitaki. Ayyukum ahsanu amala. Naujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo mitaki maneng. Ayyukum ahsanu amala. Niga kaminang makessing amala'na, niga kaminang makessing pakkasiwianna dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi paccoba adalah ujian, semuanya adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atuo-tuongeng nennia amatengeng. Ya, bahkan makkeda Puang Ta'ala, "الذي خلق الموت," napaddiolo amatengnge. Magi napaddiolo Puang Ta'ala na ayat ero, "خلق الموت," napancaji amatengnge, "والحياة," nennia atuo-tuongengnge, sarekkoammengngi toli engkaki mengngeresangngi amatengeng. Bahwa napancaji ke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri bawah linoe, melo mettoki iuji. Didatangkan oleh Allah di muka bumi untuk datang diuji, dicoba. Ya. Memang dunia darul imtihan, onrona paccobai, onrona pangujinna Puang Allah Ta'ala. Siapapun di antara kita, tidak ada bisa lepas dari ujian dan cobaan. Nakenna maruki paccoba, hadirin. Sehaki, kayaki, ya sogiki, kasiasiki, paccoba maneng, hadirin. De'na makkada yasengnge paccoba, nakennapi lasa amatengeppi, ya, kebakarapi bolae, ya, niarega nakennapi aga senna gempa bumi, longsor, kebanjiran, yaseng paccoba, tapi termasuk narekko tuli sehaki, paccoba totu. Bahkan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ya, salah seddi sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda naseng, nami bawa uleng, nami bawa uleng, de nengka napeddi-peddi ulunna, de engka napusing-pusing, ya. Merasa narekko jangan-jangan Puang Ta'ala de'na napojika, de'na naperhatikan. Nasaba yasengnge pangoji, paccoba hadirin, merupakan pappojinna tu Puang Ta'ala. Berarti engka mopi tuli naperhatikan Puang Ta'ala. Tuli engkaki nakontrol Puang Ta'ala. Melo tuli pakessingi atuo-tuongetta. Sarekkoammeng tuli engkaki maraja mareppe lao ri Puang Ta'ala hadirin. Nasaba idi ata-ata to mateppe'na ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk ata napoji Puang Ta'ala. Jadi narekki paccoba, pangoji, berarti napojiki tu Puang Ta'ala. Ya, narekko de' nengka naojiki Puang Ta'ala sibawa malasa-lasa, pusi-pusi, berarti jangan-jangan de' naperhatikaki Puang Ta'ala. Termasuk Fir'aun laknatullah alaih. Ya, tessa maneng Fir'aun, tessaga Fir'aun? Tessaga Fir'aun? Yasengnge Fir'aun seddi raja riolo. Ri wettunna zamannya Nabi Musa alaihissalam. Selama tuo lampe'na umuru'na ero de' nengka malasa-lasa cedde' mo. De' nengka napusi-pusi, de' nengka napening-pening kepalanya. Magi hadirin? Nasaba de' napojiki Puang Ta'ala. To rikutu'na Puang Ta'ala, itanro le Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya mani napusing ri wettunna Nabi Musa alaihissalam loppo-lopponi, kurang lebih makkoro, kurang lebih 25 umuru'na. Merasa melo iganti jabatanna sebagai raja. Iya wettu ero, neppe kuro pusing-pusing. Namoro cedde tommi pusinna. Ya. Jadi hadirin, jadi narekko narekki pangoji Puang Allah Ta'ala, berarti napojiki tu Puang Allah Ta'ala, naperhatikaki. Ya. Termasuk makkukkuangnge, tomatoatta, niga senna dolo? Ambo Dalle bin Muhammad, ya, tomatoa malebbita maneng, ya, makkulle lesuni ripammasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi termasuk keluargana mareppe atau mabelae, termasuk napojiki tu Puang Ta'ala. Ya. Nasaba makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'idhah." Ya. Ya, cukuplah kematian itu sebagai pelajaran. Papparingerrang kita matengnge. Ya, nolle bara selama iye tuli sibuki, selalu sibuk-sibuk dengan keduniaan, sibuk dengan urusatta, pekerjaanta, aktivitasta. Tapi tiba-tiba engka keluargata salah siddina mate, itu papparingerrang. Ya, supaya talingaki maneng, maringerraki maneng, mate keluarga. Baja sangade narapi tu wettuku mate, pasti mate ka. Naseng pada ripama kaya seng amatedde tu makkada matoapi tau jolo. Ni makkada macoapi umurna tauwe. Tidak melihat umur, tidak berdasarkan urutan umur, tidak berdasarkan nomor antri. Ya. De'to na berdasarkan makkada malasapi tu na mate atau kecelakaan pi tu na mate. Tapi berdasarkan ajal, ketentuan dari Allah, takdir. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko pole amatengnge, de' gaga yaseng. Meloki maga, maga pun kesibukatta, ya, sibuki ki jama-jamatta, de' to sibuk, malasaki, sehaki, narekko poleni teppa datang tiba-tiba saja. Tidak ada permisi. Ya, tidak ada pemberitahuan. Kalau kecuali ri sese Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna melo ijemput ki malaikat Izrail alaihissalam, ipoda jolo, ipersiapkan jolo. Ya, iberittai jolo makkada, "Muhammad, isuro Puang Ta'ala, magi taseddi siap niga melo siruntuk Puang Allah Ta'ala." Ya. Ero wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'na tappa natarima makkada, "Iya, siap." Tapi napikiriki jolo umma'na, makkada, "Maga ummaku kusalaiwi, narekko mateka, de'na gaki lebo'na ri linoe, maga ummaku, maga kondisina ummaku." Engka muga najaga siddi-siddingenna, jaga muga sempajanna, ero makkunrai maga, massempajang muga, natutu muga ure'na. Hadirin dirahmati Allah subhanahu, ero menjadi kerisauan, napikiriki Nabitta, wettunna ipoda makkada, siap niga melo mate, siap niga melo siruntuk Puang Ta'ala. Makkada Nabitta, "De' ucia, tapi ummakku lo upikiri, maga keadaan ummakku." Ya. Sisenna, Pak Desa Nabi maraja desang Puang Ta'ala karena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkada, ero Nabitta maladde senna mappoji ri umma'na. Liwa appojinna lo ri umma'na. Sampai-sampai Seolah tidak rela untuk berpisah dengan umatnya, mau hidup terus bersama umatnya. Nasaba melo mita manekki ini sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. De namelo mita seddi umma'na engka tama ranaka, paccalana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naudzubillah min dzalik. Inaro menjadi pikiran kerisauan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya. De nacea mate. Tapi makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tappa engka Jibril pole. Makkeda Puang Ta'ala, diharamkan memasuki umat-umat terdahulu ke dalam surga sebelum umatnya Rasulullah. Tapi makkeda Nabi Ta'ala begitu siap. Ya. Nasaba marioni, makkeda ternyata ya umma'na paddiolo tama suruga sebelum umat-umat marioloe. Hadirin, iro Nabitta madasana mappoji lo idi maneng. Idi mi de disseng kana mappoji ka lo Nabitta. Idi mi sebagai umma Nabitta, makkeda mappojiki, engka ga tanrana pojingetta lo ri Nabitta. Nasaba idi maneng tu de engka to siruntu Nabitta. Secara fisik, ya de nengka to siruntu Nabitta. Pekko carana pale meloki nessa Nabitta matu ki akhirat. Pekko carana pale Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam meloki naolli tama suruga. Meloki sibawaki suruga pammasena Puang Ta'ala. Hadirin, satu-satunya cara adalah yakkaceriwi sunna Nabitta. Ipatu sunna Nabitta. Mabbere jamaki masiji misalnya idi orane, terutama makkunrai di moto, ya. Idi makkunrai engka lakkaitta, attunruki loki ambo anakta. Aja tabali-bali ambo anakta. Aja aga senna, tengkalinga adanna, taat kepada suami, mentaati suami. Ya, jangan sampai gara-gara, ya, de tapelihara, de taparakai ambo anakta, nancaji kita maranaka, naudzubillah min dzalik. Narekko ambo anakta mate baja sangadie, ya, de naridho, de narela ambo anakta, bahkan engka perasaan jengkel macai kidi, kemudian nabawa ke mati itu, maka kita akan tidak selamat di akhirat sebagai istrinya. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ero amatengnge pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi utama adalah bukan urusan kita kematian, urusanna Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi urusatta ero, pekko aga passadia. Aga do bokong temmawari passadia untuk menuju akhirat. Karena mau tidak mau pasti kita semua menuju ke akhirat. Pasti maneng ki seng akhirat. Pada ripahani makkada, yonrong linoe, onro leppang-leppang, cenampemi. Pasti loki. Coba tomatoatta he. Ambo Dalle, Bi Muhammad. Ya, ko aga tamaneng tu. Ya, lesuni ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nangadduangero. De natiwi bolana, de natiwi kendaraanna, motoro'na, ya, otona misalnya. De ga natiwi, aga natiwi. Ya. I teppe'mi nasibawa amala. Nennia mero doko pakeanna ro, pakean pute. Kaci'e. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de gaga ada-ada kaminang makessing naseng Puang Ta'ala rekko napoleki aseng amateng, kecuali ada-ada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narekko poleki musibah. Maka betul, maka idi appunnang maneng Puang Allah Ta'ala, miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala semua kita. Ya, wa inna ilaihi raji'un, maka kita sungguhnya juga akan balik kepada Allah. Kita akan balik semua kepadanya. De ga seddi muada tidak kembali. Cuma nanti kadang kita dehara, mappammulaki kuburu'e, beda-beda tu keadaanta, tergantung pakasiwiatta, tergantung amalatta. Ya. Hanya dua perkara yang harus kita perkuat, iperbaiki, ipakessingi. Agaro hablum minallah, yang kedua hablum minan nas. Namu maga hablum minallah ta, makessing sempajatta, tahajudta, baca Qur'atta. Tapi hablum minan nas, hubungatta pada tarupa de makessing, ai dena to salama. Pasti panrasaki kuburu. Sebaliknya, makessing assisumungetta pada tarupa tau, makkeluarga, mabbali bola, massikampong, tapi dena makessing sempajatta, bolong-bolong, kada massempajang, kada de. Kalau kada massempajang, kada de. Nakko sibuk siki, de situ massempajang. Ya. Terkadang ipasijama'mi aga loro sibassara, nakko sibuk niki bottingnge, sibuk niki arisangnge. Ya, kadang-kadang ipasisambung, ipasijama, gaga urusan arisang, urusan aga senna, urusan botting, ya. Terkadang ipoji tunda-tundai wettunna sempajang. Padahal de sisa-sisana ditunda, ditunda-tunda. Ditunda-tunda saja sudah berdosa. Madosa narekko ipoji tunda-tundai wettunna. Apalagi de mene jama. Ya, de sisa-sisa ga alasan untuk tinggalkan seng sempajang. Satu-satunya alasan tidak menerima, ya, tidak bisa kita tinggalkan adalah sholat. Ya, ditunda saja waktunya sudah berdosa, apalagi tidak mengerjakannya. De najama. Narekko selleng muki mesti massempajaki. Wajib, ya. Ya, mesti hadir ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bahkan makkeda Puang Ta'ala narekko napoleki aseng bala, musibah, utamaki massempajang dua rakang. Salah hajjaki, milloki ri Puang Ta'ala. Makkeda Puang Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah." Sininna tau mateppe'e, ista'inu, illoko nasalo ri Puang Ta'ala. Milloki ke Puang Ta'ala. Bis sabar, nasibawa sabbara, nasaba engka to milloki Puang Ta'ala, nasabbara. Millo, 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 esso-esso massempajang mattahajud, tapi de napole ro peddongenna. De nakabulkan ero perlonna, napeje massempajang. Hadirin, kita tidak tahu bagaimana rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita, tugas kita hanya bermohon, meminta hajat kepada Allah, massempajang ke dua rakang. Bis sabri was salah, nanda sempajang. Innallaha ma'as sabirin, sitongeng-tongeng to sabbara sibawa Puang Allah Ta'ala. Ya, aja napassangang. Purani massempajang, de'pa naterkabul parelluatta atau parelluatta, ipaja massempajang. Hadirin, tugas kita memang adalah salat, selalu berhajat kepada Allah Jalla Jalaluh. Ya, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana keluargana he, nasalai maneng, tentu tomatoa malebbita, de'na ga napapole pakkasiwiang, de'na sempajang, de'na mangaji, de'na malleppe, de'na gere karoba. Apa najama? Mattaja mani. Ya. Iya maro naduppa pura nakaresaungeng. Wettunna tuo ri lebo'na lino naro naduppa ro tajeng. Ya. Amala'na ro. Kemudian keluarganya yang ditinggal. Idi padang engka mopa misalnya benena, anakna, handai tolang, ilo doangngi. Baca Al-Fatihah, kiring baca Quran. Ya, bahkan kalau bisa, narekko masagenaki agere karobangngi. Ya, asal leppereng he. Misalnya, de'pa nasempa, apa, pesa sempurna leppe tauwe. Misalnya melo maggere karobana, de' nadapi, tapi engka niatna, ataupun de' maga nazarna, de' maga tinja'na, ya, de' maga pasenna atau wasiatna. Tapi idi sebagai anak mampuki lebih hartata, iniakengi untuk tomatoatta, ambo dalle, yaggere karobang, de' lettu appalanna. Di samping maloloki appalang, makessito, manyameng pakkaneddinna ero ambo'ta, tomatoatta ki lalenna kibburu'na. Nasaba itu tomatoae, itu tomatewe, Pak, Bu, narekko de'ga pakkiri-kiringenna, baik itu baca Al-Fatihah, baca Quran, ai, wedding jaji itu masessai kana kibburu'e. Masessa na kiburu tu, madekka, malupu, makkuro takana kiburu e, aga degaga, degaga. Nah, sementara di dalam kubur bukan mati seperti binatang. De' pada olokolo mate to makkada, salah sendiri we'na. Ipatokko penetto ipatuo. Engka seng alam barza, alam barza ibiro alami to, to matewe tadai di tanue, to kilino. Tapi ero to matewe, engka seng alam barza, dialihkan ke alam barzah. Alam barzah e, ibaka, asenna, ialihkan kehidupanna lokuro. Ya, kuniro monro tuo matu, alam barzah e. Ya, di alam barzah. Ipatu tapi narekko dega bokonna, dega pakkiri-kiringenna pale keluargana, malupu na merekkai. Magi de rekko loki merantau, loki Jakarta dega ga bekal, dega wirinu ge anra, maka kada tak kida. Ya, pasti malupu madekkaki, masessaki, lebbi-lebbi pa to mate. Apa de bagi magang, lo gora, lo milo tulo kidi, dega onre. Passangadina idi. Nah, aja na tellumpenninna messo, tellung essonnami, wettu pitung essonnami, 40 essona, tuli lodang, pas ganani sitaung, yallupaini, de nengka ilodoangngi, de nengka dikiring Al-Fatihah. Hadi tugas ta maneng sebagai keluargana, narekko engka keluargata to mate, to matoatta, nenekta, apa semua, itu tugas untuk senantiasa doakan, mendoakan. Ini kita sebagai anak saleh, salehah. Yaseng anak saleh, salehah, tuli nilodong tomatoanna. Ya, Allahumma ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Iro parellu doang. Minimal iro, wedding toki bahasa Ugi, bicara Ugi ki, melo doangi. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan tomatoatta e, almarhum Ambo Dalle ini terima sininna amalan pakkasiwianna wettunna tuo ri bo'na linoe. Kemudian makessing laona, mudah-mudahan diampuni segala dosa-dosanya dan bagaimana dosa-dosanya oleh Allah Ta'ala, ipura Allah Ta'ala, insyaallah, mudah-mudahan ditempatkan di dalam surga, surga Firdaus, dan kita insyaallah dipertemukan dengan keluarganya nanti di akhirat di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Makkunro kabala siparingerrangeng, mudah-mudahan tausiah yang singkat ini memberikan manfaat, faedah kepada kita sekalian, dan kita bisa amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Insyaallah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.